kucing tidak mendengkur hanya karena bahagia. Dengkuran awalnya adalah refleks bertahan hidup. Anak kucing menggunakannya untuk memberitahu induknya bahwa mereka aman. Kucing dewasa mempertahankan kebiasaan itu. Getaran berasal dari otot kecil di tenggorokan. Otot ini menyala dan mati saat bernapas. Itulah yang menghasilkan suara dengkuran. Frekuensi ini bisa membantu meredakan rasa sakit dan mempercepat penyembuhan. Kucing bisa mendengkur saat stres, terluka, bahkan sekarat. Jadi saat kucingmu mendengkur di dekatmu, itu belum tentu karena senang. Bisa jadi karena ia sedang menyembuhkan dirinya sendiri.